Merhaba. Siz erkekler gerçek doğanızın ne olduğunu biliyor musunuz? Ya da kendinizin ne kadar farkındasınız? Kadınlar nasıl erkeklerden hoşlanır? Eminiz aklınızda kendinizle ilgili pek çok soru dolaşıyordur. O halde gelin aklınıza takılabilecek temel soruların cevaplarını birlikte inceleyelim. Bir erkek olarak kim olduğumu ve niçin var olduğumu sorgulayıp durdum. Aslında yaşadığım bu çağda kaybettiğim yüreğimi aradığımı fark ettim. Anladım ki kadınlar pasif ve uysal erkek istiyor. Şirketler temiz, kılsız ve sığ erkek istiyor. Pek çok açıdan sindirildim ve korktum. Hem televizyon hem de buzdolabı en iyi dostum oldu. Bunların sonucunda yüreğim barınak arayan yaralı bir hayvan yüreğine dönüştü. Üstelik kadınlar da yüreğime erişemez oldu. Ben de yüreksiz olmanın nedenini açıklayamaz oldum. Sıkıntıdan boğulan bir erkeğe dönüştüm. Oysa ben böyle değilim. Ben kim olduğumu ve niçin burada olduğumu öğrenmek istiyorum. Yüreğimi geri kazanmak istiyorum. Günümüz yaşam tarzı kalbimi ve ruhumu uzaklaştırıyor. Bilgisayarlar, toplantılar, notlar, telefonlar, iş dünyası, bunların amacı beni sürekli üretmeye zorlamak. Ama ruhum özgürlük, tutku ve yaşam özlemiyle kıvranır. İşe koşulmayı reddeder. Ben sadece bir mekanizma değilim. Ben tutku dolu, anlamlı bir işte çalışmayı seviyorum. Şimdi sizi biraz çocukluğa götüreceğim. İlk bulduğum malzemeden silah yaparım. Ağaç dalından kılıçlar yaparım. Aslında bunlar televizyonun etkisi, bilgisayar oyunları ve kimyasal dengesizlikler sonucu oluşmaz. Saldırganlık doğamın bir parçasıdır. Tüm erkekler bir şeye saldırmak, onu fırlatmak isterler. Tehlikenin, rekabetin ya da şiddet unsurunun olmadığı oyunlardan sıkılırım.